connaît pas, qu'on a toujours vu seul, qui nous sourit gratuitement alors qu'aujourd'hui tout se paye, qui nous souhaite une belle journée même quand il pleut sur nos gueules, toi qui nous regardes passer à la même cadence que la veille, toi qui es assis par terre quand on s'installe au bistrot, tapant sur une canette de bière pour faire danser les moineaux, sous le regard des pigeons qui disent quel drôle d'oiseau, c'est donc ça la vraie misère quand y a pas de tête dans le chapeau, toi qui as été enfant et qui a grandi avec les grands discours des grands-parents disant que la vie a un prix, les grands discours des dirigeants dictant le prix de la vie, les grands discours des bien-pensants clamant que la vie c'est joli. Tu dois plus rien y comprendre maintenant. Toi qui as peut-être tout perdu, ou qui n'a jamais rien gagné, qui croit encore au miracle, mais plus en l'humanité. Si tu mets tes mains dans les poches, c'est pour en sortir un ticket, te donnant droit à une brioche qui te fait l'effet d'un banquet. Et nous on te passe à côté, un Starbucks à la bouche. À 8 balles le café, y a même personne qui trouve ça louche. On le descend en 3 gorgées, avec le sourire à l'envers. Je vais leur coller un procès, parce que cette merde est trop amère. Tu nous regardes avancer, en même temps qu'on fait marche arrière. Pendant que tu rêves de nos journées, nous on les vit comme un enfer. On se bat pour tout avoir, et quand c'est fait on veut autre chose. On repeint l'arc-en-ciel en noir, espérant voir la vie en rose. On oublie de s'émerveiller devant les acacias en fleurs, parce que tu dors à leurs pieds, sur ton carton de valeur. Et si on devine ta bonté, on ne voit même plus ta douleur. Quand tu nous souhaites une belle journée, alors qu'il pleut sur ton cœur, tu as fait du pavé ton plus beau tapis d'Orient. Ta maison a 6000 rues et 10 413 bancs. Les lampadaires sont chandeliers, accrochés au firmament. Et si le vent vient te chasser, tu l'accompagnes au marchand. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, la jeunesse se perd, la jeunesse se meurt, la jeunesse est morte. Alors ce soir, c'est à vous que je m'adresse. Donnez-moi une seconde de votre temps si ce n'est abus de votre gentillesse. Je ne suis pas là pour vous blâmer, car l'on a dit que peu importe les atrocités que l'on dit, en poésie c'est toujours plus joli. Chers dirigeants du pays, donnez-moi un instant et répondez-moi sincèrement. Est-ce normal de vouloir frôler la mort tous les jours à cause de la pression scolaire qui nous abat tour à tour? Nous sommes en train de nous étouffer, nous sommes en train de nous noyer. La pression scolaire est en train de nous tuer. Ce texte n'est peut-être pas à la hauteur, mais il est porteur de nos stress, nos peurs. Chers dirigeants du pays, regardez nos soucis, entendez nos cris. Nous sommes si jeunes, pourtant nous arrivons à un stade où la pression nous fait vieillir. Chers dirigeants du pays, nous ne sommes pas des 8 sur 20, nous sommes d'abord des étudiants et pas des êtres insignifiants. Il vous faut combien de suicides par an, combien de vies en moins pour vous faire réagir? Ce n'est point de la flemme, mais de la peur. Ce n'est point de la fatigue, mais de l'épuisement. Chers dirigeants du pays, regardez notre détresse. La jeunesse est presque morte. Agissez avant que l'on cède à la tristesse. Le matin, il a mal au ventre, il veut pas y aller. Est-ce que c'est si horrible la quatrième? Il me fait de la peine. Now we're up against the wall and she's calling me baby. I said, are you sure this is kinda crazy? She says, I just really wanna go. I don't wanna take it slow. Sarah in the bathroom. Il est pas complètement méchant, mon frère, quelque part. And with a face like hers, I can't say no. I can't say no. Cher corps, aujourd'hui c'est à toi que je m'adresse. Je tenais juste à te dire que je te déteste. Excuse mes mots sans caresse, mais quand il s'agit de parler de toi, je me retrouve en situation de faiblesse. Cher corps, je crois bien qu'autrefois on s'est aimé, je crois même qu'on a été des alliés, on s'est adoré. Aujourd'hui tu es mon ennemi juré. Je n'arrive plus à te saquer, je n'arrive plus à t'apprécier. Au ventre, pourquoi du jour au lendemain tu as décidé de gonfler alors que selon la société, le ventre plat est un signe de beauté? Cher corps, j'ai marqué mes blessures les plus douloureuses sur toi, mais tu n'étais jamais plein. Tu as fait face à la maladie, tu as résisté face au vent, tu t'es battu contre la pluie. Je sais que tu as trop souffert. Le stress et l'anxiété, tu les as accueillis en mains ouvertes, mais je ne peux dire que de toi, je suis fière. J'arrive toujours à te trouver un défaut, tu es ci, tu es ça, tu n'es pas comme il faut. J'arrive toujours à te dire que je te déteste quand tu me fais prendre un peu de culot pour lutter contre le stress. Cher corps, je ne te trouve pas moche, juste moins beau que celui des autres. Je veux juste qu'il soit comme le vôtre. Je veux juste 1 ou 2 kilos en moins et puis il y a ce détail sur mon nez que je n'aime point. Cher corps, sache que je ne me suis pas créé de complexes seul. Et oui, les autres ont beaucoup trop ouvert leur gueule. Sur mon corps, il est venu se déposer. Il s'appelle anxiété. Comme pour l'époux, on ne peut l'enlever. Sur ma peau, il s'est accroché. Il s'attaque à mes cheveux, mes mains et parfois même à mes pieds. Je suis en train de pourrir. Il me fait trembler, il me fait vomir, il me donne mal à la tête et même parfois envie de mourir. L'anxiété est un sentiment qui m'a toujours fréquenté. Il a gâché ma vie et ma santé. J'arrive plus à me concentrer. Dans ma tête, il y a beaucoup trop de pensées. Il me fait me remettre en question, me fait croire que je suis inutile, sans direction. Comment sera demain alors qu'aujourd'hui, j'ai l'impression que je n'ai rien foutu? Il faut que je me bouge. Ce n'est plus possible. L'anxiété sur moi s'est abattue. Pourquoi les autres y arrivent si bien alors que moi non? Les heures s'étirent sans fin et je suis en train de blâmer mon destin. L'anxiété est sur mon chemin et je suis en train de me noyer dans mon chagrin. Aujourd'hui, j'ai souri. Je crois même avoir rigolé. J'ai rigolé tellement fort que mon rire a envahi toute la ville. Il paraît même qu'on m'a entendu de l'Italie jusqu'à la Bulgarie. Et puis j'ai pleuré.
J'ai pleuré tellement fort qu'il m'en fallu mettre une main sur ma bouche et l'autre sur mon cœur pour stopper ma douleur et ma peur. J'ai mal partout. Mon corps ne suit plus le rythme du tout. Je cherche un remède, une aide, pour me débarrasser de lui. Chers proches, je sais que je ne le dis pas assez, mais veuillez m'excuser d'être insu. Les amitiés. Très souvent, on ne sait pas comment ça commence, on sait juste qu'au départ, on ne pouvait pas se saquer et maintenant de la personne, on ne peut se détacher. Mon cher ami, c'est à toi que j'écris, mais je peine tellement à t'aider d'écrire, je ne sais pas pourquoi. Tu es tellement de choses en même temps qu'un seul poème ne suffira point. On a tous une amitié qui nous a marqué, une personne inattendue dans notre vie est rentrée et un sourire, elle a tout chamboulé. Alors voilà. Dans la lumière ou dans le noir, du début jusqu'à la fin de mon histoire, du lundi matin au dimanche soir, du désespoir jusqu'à l'espoir, tu as toujours été là. Et sans même avoir à dire un mot, mon mal-être, tu as saisi. Dans mes yeux, tu as su lire et tu m'as appris à m'apprécier, tu m'as appris à m'aimer. On s'est si bien trouvés. Lorsque la vie me punit, c'est vers toi que je me retourne pour que ma souffrance diminue. Je te remercie de tout cœur d'être l'ombre face à mon malheur et de me faire briller avec ta lueur. Je te remercie de m'avoir sauvée, je te remercie de m'avoir soulagée. Tu as éternisé le temps pour me donner un peu de ton amour et sans même t'en rendre compte, tu me sauves jour après jour. Je te remercie encore et encore pour ces éclats de rire de fou. Je te remercie d'être là même quand la distance s'installe entre nous. Je te remercie d'être le parapluie de mon cœur lorsque l'amour me fait pleurer et me fait peur. Cher ami, je t'aime aujourd'hui, je t'aimerai demain. Jusqu'à ce que la mort nous sépare, je t'en fais la promesse. La dépendance affective est mon combat. Trop jeune pour comprendre l'impact du rejet, alors j'ai fait comme si de rien n'était. Dès lors qu'un inconnu pose un regard sur moi et qu'il m'apporte un peu d'attention, cette personne devient de suite papa et maman. Quant à moi, je redeviens cet enfant qui attend qu'on lui donne un peu d'attention. Papa, maman, je crois que vous avez été l'absence de trop. Maintenant, la dépendance affective est mon fardeau. Je ne saurais l'expliquer avec des simples mots, mais elle est venue avec elle l'envie d'être aimée, d'être désirée et la crainte de l'abandon. Elle me hante, me ronge, me poursuit, elle m'empoisonne mes journées, mes nuits et ma vie. De la joie à la tristesse, tout s'ensuit. La dépendance affective est mon tourment, mon reflet, mon compagnon fidèle dans la mélancolie. Nous sommes unis par les rimes tristes de la vie. La dépendance affective est mon pire ennemi.